Суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ рубрикабыт тахсар. Онуоха бүгүн рубриканы кэпсиир Күннэй Иванова суолга сэрэхтээх буолуу пропагандаҕа инспектора. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан Пелагея Алексей. Үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикаҕа киэн хабааннаах социальнай компания «Культура на дорогах» үлэтин түмүгүн туһунан кылгастык иһитиннэриэм. Бу компания ахсынньы үһүс күнүттэн 11 күнүгэр дылы Дьокуускай куоракка Суолга култууралаах буолуу диэн ааттаах дириҥ ис хоһоонноох үлэтин икки төгүрүк остуолунан уонна пресс-конференциянан түмүктээтэ. Куттала суох айан диэн экспертнэй киин күүһүнэн Арассыыйа автостраховщиктарын түмсүүтүн суолга-иискэ куттал суох буолуутун инспекция уонна да атын интэриэстээх тэрилтэлэр көмөлөрүнэн 15 региоҥҥа атырдьах ыйыттан ахсынньы ыйга дылы биһиги Саха сирин республикабитигэр бүтэһик регионунан талыллан хабааннаах үлэтин түмүктээтэ. Ахсынньы ый 11 күнүгэр правительство дьиэтигэр икки төгүрүк остуолунан суолга куттала суох буолуутун тематын ырытыы буолла. Хайдах ханнык үлэлэр биһиги республикабитигэр ыытыллыахтаахтарын былаан быһыытынан көрүлүннэ, журналистары кытта пресс-конференция ыытылынна. Бастакы остуол темата 2030 сылга дылы куттала суох буолуу стратегията Стратегия 0 диэн Российскай Федерация Президенин ыйааҕынан көрүллүбүт улахан проект сүрүн үлэтэ буолар. Иккис остуол темата оҕо суол кыттыылааҕын буоларын быһыытынан үөрэх уонна гражданскай общество институттарын оруола диэн ааттаах остуол буолла. Кыттыыны ыллылар үөрэх, наука, ис дьыала, транспорт, доруобуйа харыстабылын министерствотын салайааччылара, суһал көмө сулууспатыттан, өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннай палаататыттан, Саха Өрөспүүбүлүкэтин оҕо быраабын көмүскүүр уполномоченная, Матери России, аҕалар түмсүүлэрэ уонна журналистар кыттыыны ыллылар. Түмүктүөм иннинэ суолга искэ ыраах айаҥҥа куттала суох буолуу туһунан санатыахпын баҕарабын. Тыйыс тымныы кыһыммыт Тумана хойдон тымныйан айан бириэмэтигэр тимир көлөлөр кэннилэриттэн тахсар хаар быыла уонна буруота айан бириэмэтигэр уустуктары, мэһэйдэри үөскэтэр. Онон улахан массыыналар кэннилэриттэн үчүгэйдик суол көстүбэт буолуон сөп, онон оскуораскытын тутуһан сылдьаргытыгар ыҥырабын. Саҥа дьыл бырааһынньыктара чугаһаабыттарынан сибээстээн, бырааһынньыктааҕы аймалҕан, сүүрүү-көтүү, оптовай базалар, атыы-эргиэн киинин, дьон мустар миэстэлэрин таһыгар Үчүгэйдик тимир көлөлөргүтүн хатыы көрүнэ сылдьыҥ. Массыына докумуоннарын массыынаҕа хаалларымаҥ. Дьон мустар сиригэр оскуораскытын көрүнэн айаннаан, итирик уруулга олорумаҥ. Сатыы сылдьааччылар икки түгүтүн көрүнэн баран биирдэ суолу анал туоруур миэстэлэринэн туораан, уоту тэйитэр кэрчиктэри таҥаскытыгар, малгытыгар иилинэргитин умнумаҥ. Уонна бу саргылаах Саҥа дьылынан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Суолга иискэ сэрэхтээх буолун, бэйэ-бэйэҕитин убаастаан, харыстаан, культуралаах буолун. Күннүк Кимовна бу сарсыарда кэлэн туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Эйиэхэ үлэҕэр-хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Чахчы даҕаны оттон күндү көрөөччүлэр билигин дьэ суолга иискэ билигин бачча бырааһынньык сүпсүлгүнүгэр оттон массыына бөҕөтө, сырыы бөҕөтө, онон дьэ суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Ону биһиэхэ иһитиннэриилэр бааллар. Биһиэхэ иһитиннэриилэр бааллар. Ол эрэнньэн оттон биһиги Саҥа дьыл тыына эһиэхэ кэллэ дуу, суох дуу диэн ыйыппыппыт. Ону тэҥэ Саҥа дьылы кытары эһиги холобур ханнык киинэлэри уонна тугу дьуоралаан көрөҕүт? Отой эйиэхэ? Миэхэ холобур буоллаҕына Саҥа дьылга Морозко диэн остуоруйаны көрдөхпүнэ олох Саҥа дьыл буолан эрэр диэн туохтаахпын уонна били наар реклама баар буолааччы дьиэ Кока-Кола улахан бака маас уоттардаах массыыната. Аса кырдьык күннэ кимамын тайытыаххара Саҥа дьыл тыына эйиэхэ билиннэ да? Туох? Саҥа дьыл тыына. Саҥа дьыл тыына биллэн буоллаҕа дии. Мин отпуска барабын, самое главное. Онон сынньанабын. Онна аныгыскы сылга биирдэ көрсөбүн эһигини кытары. Уонна билигин аха бары кэлии былаан элбэх. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Эһиги эмиэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит санааларгытын инник үллэстэн иһиҥ. Онтон эйиэхэ хайдах буоллаары хаҥа дьыл буоларын иһэр курдук буолары олох кэлбэт. Пока кэлэ илик. Аха. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Интириэһинэй ыалдьыттар баар буолаллар, онон дьэ биһини бииргэ буолун.